Jo, ech weess et net. Also. Komm, allez, lo fänk un, rof dermat! A lass! Oh, bah. An, wéi schmaacht et? Schmaacht wéi eng kal Gromper an dat ass wierklech net gutt. Also ech rode jidderengem of eng réi kal Gromper ze iessen. Komm, allez, volle Mond, allez ran! Op, komm, du méchs dat ganz gutt. Bass de, also zwee Ticket fir de Rock gefeelt, wann s de 8 vun 11 Prüfunge packs, och dir dobaussen, hien ësst déi lo mol nach virun, kënnt d'Locht an dann dono muss et fäerdeg sinn, ne? Hihihi. Schmaacht et? Sou, lo muss mer natierlech kucken. Dat kritt der natierlech net mat. Du muss natierlech weider iessen hei. Du kriss en net erof. Jo, e kritt se net erof. Et ass effektiv, dat ass jo wat mer gesot hunn, et ass guer net esou einfach wéi een dat ëmmer mengt, ne? Esou eng kal Gromper ass nämlech réi. An net gutt. Wierklech net. Ja, also mir sinn natierlech fein mat dem. Du muss elo natierlech, komm mir kucke wéi vill s du muss iessen, ob déi Prüfung da gepackt ass oder net. Ass genuch do. Also jiddereen dee wëll kann, et ass genuch do. Keng Kraftausdréck hei. Ja, packt en dat oder packt en dat net? Et gëtt iergendswéi net manner um Teller, hunn ech am Gefill. Ja, an där Zäit wou hien ësst, weisen ech och emol eng Kéier wéi schéin dat hei am Studio ass, ne? Dir gesitt hei alles preparéiert, déi ganz Sendung ass natierlech komplett preparéiert. Mir hunn 6 Minutten op 8, op der 13 leeft et am Trafic. An eisen Andy verzweifelt grad un enger Gromper. Un enger réier kaler Gromper. Oh nee. So komm, ech, ech muss ja och e Stéck schmaachen, ech ka jo net esou sinn. Komm, ech maachen och, ech schmaachen, komm, ech maachen och e Stéck hei. Wëll jo net esou sinn. E klengt, e klengt Stéck fir mech, ne? Oh. Das ass net sou dat, ne? Nee, dat ass net immens. Oh! Oh! Also de Goût vun der Gromper ass ganz, ganz wäit. Jo. An dat mueres um 8 Auer. Eis Programmchef ass och schonn do. Mol. Ech hunn bal gepackt. Du hues bal gepackt? Jo. Ja, ech géif soen, ee Stéck muss de awer nach iessen, oder? Komm, ee Stéck, komm, ee Stéck ëss nach. Dat do nach, ja komm hei, dat dote muss nach iessen. Komm, dat do loosse mer duerchgoen, déi zwee kleng Stécker hei, dat loosse mer duerchgoen. Awer dat do muss de awer elo nach amaachen. Hopp, komm, komm! Boah. Ja, e bësse Waasser dobäi, hunn ech em geroden. De Jong hat mer kee Waasser dobäi. Dat ass d'Erfahrung vu jahrelaangem Ekelcamp. Net gutt. Also ech froe mech wierklech, wéi esou eng réi Gromper esou schlecht ka sinn, wa sou eng gekachte Gromper esou gutt ass. Sou, ech wäert elo gläich erëm schwätzen an dann mengen ech ass et gläich gepackt, eis Prüfung. D'Zäit leeft of. Et soll een dach net mat vollem Mond schwätzen. Nee, ech mengen, e kann och net méi schwätzen, oder? Ne? Wéi gesäit et aus? Gutt. Also, ech gi mol soen, en huet eis éischt Prüfung esouwäit gepackt. Do leit nach e klengt Stéck, mee e klengt Stéck sief der verzien. Also dat klengt Stéck ass ok, dass dat net ës, an dowéint giff ech da mol mengen, léiwen Andy, eis éischt Prüfung hues de gepackt! Jo, jo, déi éischt vun 11 ass gepackt. Wéi fillt een sech? Eng kleng Impressioun villäicht? Erliichtert. Ok, wéi huet et geschmaacht? Wéi war de Goût vun der? Et war net gutt, et war wierklech, ech verstinn dat net. Also jo, ech weess einfach net wat ech soe soll, dat war. Ok, also de Video de Mëtten op Facebook a lo gläich och op eldo.lu an natierlech op Youtube. Saugutt.